rada-rada kedengeran soalnya lagi gak bagus banget aja sih. Ini btw maaf banget sih rokoknya ya, koneksi sebenarnya guys. Enggak dulu kalau bukan kamu bintang bawa cinta datang. Nah bisa kita main ya. Aman saja mau ngapain, mau repot, jangan sampai tua turun dari support. Honeymoon di Inggris, di Paris, Jerman.